יתברך הייבן מיר אן מסכת סוכה דף כ"ז, די הייליגע משנה. זאגט די הייליגע משנה, רבי אליעזר אומר ארבע עשרה סעודות חייב אדם לאכול בסוכה, א מענטש דארף עסן פערצן סעודות אין די סוכה, אחת ביום איינס א פרי סעודה, ואחת בלילה און איינס א ביינאכט סעודה, וחכמים אומרים אין לדבר קצבה. וואס טייטש אין לדבר קצבה? זאגט רש"י אם רצה להתענות, אויב דו ווילסט פאסטן, אין אנו זקוקים לו, מעגסט פאסטן, אלא אם יאכל לא יאכל חוץ לסוכה. די נקודה איז, אויב דו ווילסט עסן, דארפסטו עסן אין די סוכה, ס'איז נישטא קיין חיוב צו עסן אין די סוכה. דארפסט בכלל נישט עסן. חוץ ליל יום טוב ראשון של חג בלבד, חוץ די ערשטע סעודה. זאגט רש"י שאינו רשאי להתענות וואס מ'טאר נישט פאסטן. נאך א הלכה פון ר' לעזער, ועוד אמר ר' לעזער מי שלא אכל לילי יום טוב ראשון, ווער ס'האט נישט געגעסן, מהרש"א נעמט ארויס די ווארט לילי, מי שלא אכל יום טוב ראשון ישלים ליל יום טוב האחרון של חג. זאגט רש"י, ווער ס'האט פארפאסט די ערשטע סעודה זאל עס משלים זיין. אין שמיני עצרת, ואף על פי שאינו בסוכה, שמיני עצרת עסט מען דאך שוין נישט אין סוכה, מ'רעדט נישט אונז, אונז חוץ לארץ'דיגע מענטשן איז א אנדערע הלכה, אף על פי שאינו בסוכה, וחכמים אומרים אין לדבר תשלומין מען קען דאס נישט פאררעכטן, אויף דעם איז געזאגט געווארן מעוות א פארדרייטע זאך לא יוכל לתקון וואס מען קען נישט מתקן זיין, וחסרון און א זאך וואס פעלט לא יוכל להימנות. יעצט לאמיר קודם זען די ערשטע טעם פון רבי לעזער, מאי טעמא דרבי לעזער, פון ווי זעסטו אז מען דארף עסן פערצן סעודות? שטייט אין די תורה בסוכות תשבו, בסוכות תשבו שבעת ימים תשבו כעין תדורו, דו דארפסט דיך פירן אין די סוכה אזוי ווי דו פירסט דיך ביי דיר אינדערהיים, מה דירה פונקט ווי דיין דירה אינדערהיים עסט א סעודה צופרי א פרישטאג אחת ביום ואחת בלילה, דאס איז די סדר פון די וועלט, אף סוכה אחת ביום ואחת בלילה, ורבנן, פרעגן די חכמים וואס טוסטו? זיי האלטן תשבו כעין תדורו פארקערט, טאקע טאקע תשבו כעין תדורו, איך מוז עפעס עסן יעדן טאג צוויי סעודות? כדירה, מה דירה אי בעי אכיל אי בעי לא אכיל, אויב וויל ער קען ער עסן אויב וויל איז אף סוכה נמי אי בעי אכיל אי בעי לא אכיל, נו אויב אזוי אז די חכמים האלטן אז ס'איז תשבו כעין תדורו מ'דארף בכלל נישט עסן, דעמאלטס אפילו ליל יום טוב הראשון נמי, וואס עפעס די ערשטע סעודה זאגן זיי יא אז מ'דארף עסן? אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יהוצדק דאס איז שוין א עקסטערע זאך, איך מאך א גזירה שווה צו פסח, נאמר כי שטייט ביי סוכות חמשה עשר, ונאמר שטייט ביי חג המצות 15, מה להלן פונקט ווי ביי פסח ביי מצה לילה הראשון חובה, די ערשטע נאכט איז א חוב צו עסן מצה מכאן ואילך רשות, פון יעצט און ווייטער. קרא רש"י. שטייט ששת ימים תאכל מצות וביום השביעי עצרת. מה שביעי רשות, אף שישי רשות. על כל פנים ס'נישטא קיין מצוה צו עסן מצה. אז דו ווילסט עסן ברויט מוז עס זיין מצה. אבער אף כאן ביי סוכה איז אויך לילה ראשון חובה מכאן ואילך רשות. און ווי פרעגט די גמרא והתם גופיה מנלן זאגט רש"י ווי ווייס איך דלילה ראשון מיהא חובה? ווי ווייס איך אז די ערשטע נאכט איז יא דא א חיוב צו עסן מצה? אמר קרא בערב תאכלו מצות, מיט די פסוק איז הכתוב קבעו חובה. איז קודם פארשטיי מיר שוין די ערשטע מחלוקת ר' לעזער חכמים מ'דארף עסן פערצען סעודות ער ער זאגט תשבו כעין תדורו פונקט ווי אינדערהיים עסטו צוויי סעודות און חכמים זאגן פארקערט שייר תשבו כעין תדורו. פונקט ווי א דירה דארפסטו נישט עסן. יעצט ווען מיר גייען צו די צווייטע הלכה, ר' לעזער זאגט, ווער ס'האט אויסגעלאזט די ערשטע סעודה, קען עס משלים זיין שמיני עצרת. פרעגט די גמרא והאמר רבי אליעזר, דאך א סתירה. רבי אליעזר זאגט דאך אז ארבע עשרה סעודות חייב אדם לאכול בסוכה, אחת ביום ואחת בלילה. נו זאגט רש"י וכיוון דביום האחרון, רש"י, רש"י, וכיוון דביום האחרון לאו בסוכה יתיב, שמיני עצרת זיצט ער דאך נישט אין די סוכה, ואם ישב בה לשם מצוה, אויב וועט ער גיין אין די סוכה עט ער זיין א בל תוסיף, קען נישט זיצן שמיני עצרת אין די סוכה, איז דאך מאי השלמה דסוכה איכא הכא, דו זאגסט מיך ווער ס'האט אויסגעלאזט די ערשטע סעודה זאל עס משלים זיין שמיני עצרת? אז דו זאגסט מיך אז מ'דארף עסן פערצן סעודות, ווי קענסטו משלים זיין די סעודה אין די סוכה? ס'איז א קשיא משער אז וואס? יא. יא. סאו אויב דו זאגסט מ'דארף עסן פערצן סעודות אין די סוכה, איז די פופצנטע נאכט קען דאך נישט זיין אין די סוכה, ווייל ס'איז בל תוסיף. איז אמר בירא, בירא איז א נאמען זאגט רש"י שם חכם, אמר בירא אמר רבי אמי, חזר בו ר' לעזער. זאגט רש"י, ס'מוז זיין ר' לעזער האט צוריקגעצויגן אצל חכמים לומר שאין לדבר קצבה. ר' לעזער האלט טאקע נישט אז מ'דארף עסן פערצן סעודות, ר' לעזער האלט שוין אויך ווי די חכמים אז אם רצה להתענות יתענה, חוץ לילי יום טוב הראשון, און דאס איז די איינציגסטע זאך טאקע וואס ער בלייבט זיך קריגן מיט די חכמים ובהא מי פליג עלייהו, אז ר' לעזער האלט דקסבר יש לה תשלומין כמו שיש תשלומין לקרבנות יום ראשון אף ביום טוב האחרון. סאו למעשה איז דאך נאכאלץ שווער די קשיא, ניין? וויאזוי קענסטו עס משלים זיין? ס'קען דאך נישט זיין אין די סוכה. ס'איז נישט ווייטער שווער? חנא. נו אלא מאי מוז איך זאגן אז וואס? ער ברענגט דא אראפ פון מהרש"ל אז נישט נאר ער האט צוריקגעצויגן, קוק אונטן, נישט נאר ער האט צוריקגעצויגן פון די פערצן סעודות, נאר ער האט צוריקגעצויגן פונעם גאנצן לימוד פון תשבו כעין תדורו. אז ער לערנט די ערשטע סעודה מ'איז מחויב צו עסן אלס גזירה שווה פון חמשה עשר חמשה עשר, במילא קען איך עס משלים זיין, ס'האט נישט צוטון מיט די סוכת תשבו, ס'איז א יום טוב'דיגע מצוה צו עסן א סעודה, און זיי עס משלים מיט שמיני עצרת, אזוי ווי דו קענסט משלים זיין א קרבן. פרעגט די גמרא משלים במאי, וויאזוי מ'איז עס משלים? וועסט מיר זאגן מיט בריפתא מיט ברויט? זאגט רש"י כלומר תאמר שסעודת יום טוב האחרון שהוא סועד בלחם ולפתן תהא תשלומין לראשון, קען דאך נישט זיין סעודה דיומא קא אכיל, ער עסט דאך די סעודה פונעם יום טוב שמיני עצרת אליינס, ומאי היכר יש כאן שתהיה לשם סעודה ראשונה, ער מאכט דאך דאך א סעודה, וואס ער עסט נאך א שטיקל חלה? אלא מאי ישלים ישלים מביני תורגמה, נאכן עסן די סעודה זאגט רש"י איינמאל מען ענדיגט די סעודה ברענגט מען אריין אזוי ווי שבת ראש חודש א קוגל לכבוד ראש חודש, אזוי ווי יום טוב פסח צופרי מאכט מען עפעס א סעודת אסתר, ברענגט אריין ניסלעך מיט מיט עפל פאר פאר יא אזוי פירט מען זיך ביי אלע כבוד. תניא נמי הכי אם השלים מביני תורגמה יצא. גייט די גמרא ברענגט די ברייתא ווייטער שאל אפוטרופוס של אגריפס המלך את רבי אליעזר. דער ממונה פון אגריפס המלך האט געפרעגט רבי אליעזר, כגון אני שאני רגיל לאכול אלא סעודה אחת ביום, איך עס נאר איין סעודה, מהו שאוכל סעודה אחת ואפטר? לכאורה מוז מען זאגן אז דאס איז נאך געווען פאר ער האט צוריק געצויגן, יא? זאגט דאך אז רבי אליעזר האט צוריק געצויגן פון די פערצן סעודות. לכאורה פאר ער האט צוריקגעצויגן, צו ער דארף עסן צו מיר גענוג איין סעודה. אמר לו, איך פארשטיי נישט, בכל יום ויום אתה ממשיך כמה פרפראות לכבוד עצמך, דו עסט איין סעודה אבער דו, זאגט רש"י, מיני מעדנים הפותחים את בני מעיים, להיות לבו משוך אחר הפת ויאכל, ועכשיו אי אתה ממשיך פרפרת אחת לכבוד קונך, קענסטו נישט גיין זען עפעס עסן נאך עפעס, ס'איז דא א וועג וויאזוי מ'קען מאכן אז מ'זאל וועלן עסן. סתם אזוי א מענטש איז נישט הונגעריג, אבער מען הייבט אן טועם זיין עפעס, ציט עס שוין צו א סעודה. זעט דאך אז רבי אליעזר האלט אז מען דארף יא עסן צוויי סעודות א טאג. ועוד שאלה, נאך א שאלה האט ער געפרעגט דער דער אפוטרופוס האט געפרעגט רבי אליעזר, כגון אני שיש לי שתי נשים, איך האב צוויי פרויען, איינס וואוינט אין טבריה און איינס וואוינט אין ציפורי, און איך האב צוויי סוכות, איך האב א סוכה אין טבריה און איך האב א סוכה אין ציפורי, מה שאצא מסוכה לסוכה, צו איך מעג גיין איין איין טאג דא, און איין טאג צו די ווייב און איין טאג צו די ווייב, אדער עסן דא אדער שלאפן דא. ואפטר. אמר לו לא. רבי אליעזר זאגט אז נישט, ווייל שאני אומר כל היוצא מסוכה לסוכה, ביטל מצוותה של ראשונה. מ'וועט שוין זעהן אויף עמוד ב', קוק אריין אין רש"י קודם. רבי אליעזר האלט אויב איינער גייט ארויס פון א סוכה צו א צווייטע סוכה, לאמיר זאגן די ערשטע טאג יום טוב איז ער אין איין סוכה און די צווייטע טאג יום טוב אין א צווייטע סוכה, האט ער געוויזן אז די ערשטע סוכה איז אויס. זאגט רש"י, אפילו ימים שעברו עליו כבר איבדן למפרע, ואינה מצוה כדילפינן לקמן, באלד וועט מען זען ווי ער לערנט עס ארויס, תניא רבי אליעזר אומר, דף כ"ז עמוד ב', האלא? אין יא, עמוד ב', איך עמוד ב', אין יוצאין מסוכה לסוכה, מען קען נישט גיין זאגט רש"י לאכול בזו ולישון בזו אדער היינט דא און מארגן דארט, ואין עושין סוכה בחול המועד, רבי אליעזר האלט מען קען נישט אויפשטעלן א סוכה חול המועד, און די חכמים קריגן, די חכמים האלטן יוצאין מסוכה לסוכה, און ועושין סוכה בחול המועד, ושווין. סיי ר' אליעזר סיי די חכמים האלטן אליעזר אז שאם נפלה שחוזר ובונה, אויב די סוכה איז איינגעפאלן אינמיטן יום טוב, האלט ר' אליעזר יא אז מען קען עס צוריק אויפבויען. איז קודם לאמיר זעהן סרולי פארוואס האלט ר' אליעזר מען קען נישט אויפבויען א סוכה חול המועד, אדער מען קען נישט טוישן סוכות, ווייל אמר קרא חג הסוכות תעשה לך שבעת ימים. סאו ער טייטשט אזוי, עשה סוכה פאר זיבן טעג, עשה סוכה הראויה לשבעה. זאגט רש"י, ביידע זאכן לערנט ער ארויס פון דעם. שמעת מינה דאין עושין סוכה בחול המועד, ווייל דאינה לשבעה, ושמעינן מינה דאין יוצאין מסוכה לסוכה, דאם כן לאו סוכה לשבעה. בקיצור רבי אליעזר האלט דו מוזט זיצן אין איין סוכה זיבן טעג, מיט די חכמים, הכי קאמר רחמנא. חג הסוכות תעשה לך ווען דו ווילסט אין די זיבן טעג, נישט פאר, נישט איין סוכה פאר זיבן טעג. שוין. סאו ער האט אים געפרעגט, איך האב צוויי פרויען, איך האב צוויי סוכות, איינס אין טבריה, איינס אין ציפורי, זאגט ער אים, דו מוזט, דו מוזט אפמאכן גאנץ יום טוב סוכות זיצט אין איין סוכה. איז לאמיר זען די סוף פון די ברייתא איז געשטאנען אז אויב ס'איז איינגעפאלן די סוכה חול המועד, האלט אויכעט ר' אליעזר דשווין שאם נפלה שחוזר ובונה אותה בחול המועד. פרעגט די גמרא פשיטא, ס'איז דאך א פשוט'ע זאך, כ'מיין סוף סוף איז דאך עס דעם זעלבן סוכה. ניין. מהו דתימא איך וואלט ווען געקענט טראכטן האי אחריתי היא, אז דו שטעלסט עס צוריק אויף איז עס שוין א אנדערע סוכה, ואינה ואינה לשבעה לויט ר' אליעזר איז נישט כשר ווייל ס'איז נישט פאר זיבן, קא משמע לן אז ס'ווערט צוריק די ערשטע סוכה. זאגט רש"י קא משמע לן, הואיל וישב בה ביום טוב וזו להשלים היא, סוכה שבעה קרינן בה תשלומין ראשון היא. אוי, יעצט ווילסטו גיין ווייטער? זאגט די הייליגע גמרא תניא אונז האבן געלערנט א ברייתא. רבי אליעזר אומר רבי אליעזר זאגט. שייע שוין געלערנט דעם דף היינט? רבי אליעזר אומר כשם שאין אדם יוצא ידי חובתו ביום טוב הראשון של חג מיטן לולב פון זיין חבר. דארף האבן א אייגענע לולב, ווייל שטייט דאך ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר כפות תמרים, וואס הייסט לכם? ולקחתם לכם. לכם, משלכם, וואס טייטש משלכם? בערל, משלכם, רש"י, להוציא את הגזול אדער ואת השאול, א גע'גנב'עטע אדער א געבארגטע קען מען נישט נוצן, כך יוסי, אין אדם יוצא ידי חובתו בסוכתו של חברו, מען קען נישט נוצן א חבר'ס סוכה, ווייל ס'שטייט חג הסוכות תעשה. לך שבעת ימים, לך משלך, וחכמים אומרים וואס עפעס? אף על פי שאמרו אין אדם יוצא ידי חובתו ביום טוב הראשון בלולב חברו וואס שטייט לכם, אבל יוצא ידי חובתו בסוכת חברו, ווייל די תורה זאגט דאך כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, יעדער אלטגעזעצענער יעדער איד, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות מלמד שכל ישראל ראויין לישב בסוכה אחת. זאגט רש"י, ס'משמע סוכה אחת לכל ישראל, פיט דאך נישט אריין, פיט אריין גאנץ כלל ישראל אין איין סוכה, יא, בזה אחר זה, זה אחר זה, ואי אפשר לכולן דלא בטל שו, על כל פנים, חכמים האלטן אז מ'קען יא נוצן יענעמ'ס סוכה. יא? פרעגט די גמרא ורבנן, איינמאל דו זיצט און נוצט כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, נו וואס האט עס צו טון מיט די חג הסוכות תעשה לך, האי לך מאי דרשי ביה, און מיבעי ליה למעוטי גזילה. אז דו גנב'סט, אז דו גנב'סט, אז דו גנב'סט א סוכה קענסטו נישט. אבל שאולה כתיב כל האזרח. ורבי אליעזר האי כל האזרח בישראל מאי עביד ליה. מיבעי ליה כל האזרח צו מרבה זיין א גר שנתגייר בינתיים, אויב א גר האט זיך מגייר געווען חול המועד, אדער א קטן שנתגדל בינתיים, איינער געווארן א גדול חול המועד, אז וואס אפילו לויט ר' לעזער זאגסט דאך אז וואס? לעזער? וואס האלט ר' לעזער? לעזער וואס האלט ר' לעזער לעזער? אז מ'דארף מאכן סוכה פאר פאר זיבן טעג, אבער וויבאלד דער איז געווארן א גר יעצט אינמיטן סוכות, אדער ער איז געווארן, זאגט רש"י, רש"י. צמחה לו ב' שערות במועד ואתא האי כל הריבוי שעושה סוכה בחול המועד, מה שאין כן מחויב קודם לכן, כדאמר רבי אליעזר לעיל ורבנן, ווי וועלן די רבנן וויסן אז א גר אדער א גדול דארף נישט, כיוון שהם אמרו עושין סוכה בחול המועד לא איצטריך קרא, פארשטייסט שייע? וואס פארשטייסטו נישט? דאס זאגט די גמרא. ורבנן, זיי דארפן נישט קיין עקסטערע פסוק פאר א גר פאר איינער ס'איז געווארן א גדול, ווייל אים אפילו אפילו א גדול פון פאר סוכות קען דאך מאכן א סוכה אינמיטן יום טוב. יעצט וועלן מיר זען א פרישע הלכה וועגן תנו רבנן, מעשה בר' אליעזר שהלך להקביל פני ר' אליעזר, מעשה בר' אילעא. גוט געזאגט. מעשה ברבי אילעא וואס איז געגאנגען מקבל פנים זיין זיין רבי רבי אליעזר רבו בלוד ברגל. וויאזוי קען מען גיין יום טוב זאגט רש"י. ער איז געגאנגען ערב יום טוב. ער איז געגאנגען ערב יום טוב צו זיין ביי זיין רבי יום טוב. אמר לו אילעא. דער רבי האט געשריגן אילעא אינך משופתי הרגל. דו האלטסט נישט יום טוב? פארוואס ביסטו נישט געבליבן מיט דיין ווייב אינדערהיים? זאגט רש"י הואיל ולא עמדת בביתך אצל אשתך. וואס טייטש? טאר נישט טאר נישט טאר נישט אוועקגיין צו א רבי? שהיה רבי אליעזר אומר משבח אני את העצלנים, איינמאל א יאר לויב איך אויס די פוילע מענטשן וואס גייען נישט ארויס פון שטוב, שאין יוצאים מבתיהם ברגל. זאגט רש"י אפילו זיי טוען עס נישט צו בלייבן אינדערהיים זענען פשוט פויל, אף על פי שלא בשביל הרגל מתעכבים, שהרי כל ימות השנה אינם יוצאים, ס'דא מענטשן וואס פארן קיינמאל נישט וועקעישן יאסי, זיי גייען נישט אינדערויס, גייען נישט שאפינג, אבער למעשה יום טוב קומט ארויס פון דעם א גוטע זאך, אז מען זיצט אינדערהיים מיט די ווייב יום טוב, אף על פי כן משבחין אני. וואס שטייט ושמחת בחגך אתה וביתך. פששש! ס'האט ער געשריגן אויף זיין תלמיד, אילעא, דו היטסט נישט קיין יום טוב? אינך משופ. פרעגט די גמרא איני, ס'איז דאך א מצוה צו גיין צו א רבי יום טוב, איך פארשטיי נישט. והאמר רבי יצחק מנין שחייב אדם להקביל פני רבו ברגל, ווי לערן איך ארויס אז א מענטש איז מחויב צו גיין צו זיין רבי אויף יום טוב? און אזוי פסק'נט מען, ווייל ס'שטייט ווען די פרוי פון שונמית האט געזאגט מדוע את הולכת אליו היום, ער האט געפרעגט, ער האט געפרעגט שונמית, פארוואס גייסטו צו אלישע היינט? לא חודש ולא שבת היום. זי האט געזאגט פאר איר מאן, איך לויף צו אלישע. פרעגט ער איר, וואס איז היינט? ס'איז נישט חודש, ס'איז נישט שבת. מכלל איז געדרינגען, אז דבחודש ושבת מיחייב איניש לאקבולי אפי רביה. א רגע, וואס איז, ווי זע איך יום טוב? יום טוב זיכער אז חודש דארף מען גיין. כ'הער נישט. על כל פנים וואס זאגסטו דא אז משבח אני את העצלנים? לא קשיא הא דאזיל ואתי ביומיה. אז דו קענסט נאך אהיים גיין צוריק זיין ביינאכט אינדערהיים, דעמאלטס זאגט רש"י ומשמח שמחת החג עם אשתו, דעמאלטס חייב להקביל פני רבו כגון עיר שבתוך תחום אדער דורך עירוב, הא דאזיל ולא אתי ביומיה. עס זעט אויס אז דער אילעא איז געקומען צו גיין א ווייטע וועג וואס ער וואלט ווען נישט געקענט צוריק אהיים גיין זיין אינדערהיים יום טוב. פארציילט די גמרא נאך א מעשה פון רבי אליעזר תנו רבנן די רבנן א ברייתא מעשה ברבי אליעזר ששבת בגליל העליון ער איז געווען אין גליל העליון בסוכתו של יוחנן ברבי אילעאי אין די שטעטעלע קיסרא, ס'דא וואס זאגן קייסערון, און אינמיטן והגיעה חמה לסוכה האט אנגעפאנגען שיינען די זון, ס'איז געווארן זייער הייס, אמר לו האט יוחנן ברבי אילעאי געפרעגט רבי אליעזר, מהו שאפרוס עליה סדין, כ'מעג אויסשפרייטן א ליילעך אויף די סכך אז עס זאל נישט אריינשיינען? רש"י זאגט מ'וועט שוין באלד פרעגן, וואס הייסט, רבי אליעזר איז נישט געווען אינדערהיים יום טוב, איז אוועק געפארן אויף קיסרא, דו זאגסט דאך משבח אני את העצלנים, די גמרא וועט עס באלד פרעגן. אבער לאמיר זען די נעקסטע רש"י, מהו שאפרוש עליה סדין לצל שלא תשזפוה השמש, די זון זאל נישט אריינבאקן. צי זאגט מען שמוסיף על אוהל הרע בשבת או לא. צו די הייסט דו מאכסט א טענט. רופט זיך אן רבי אליעזר דו ווייסט ווי גרויס אידן זענען? שוין אמאל געהאט אזא זאך דו פרעגסט א שאלה און מען ענטפערט עפעס א צווייטע זאך? יאסי. אה. וואס האסטו געפרעגט נו? עפעס א שאלה, פונקט נעכטן האסטו געפרעגט עפעס נו? מען פרעגט עפעס א שאלה און און מען וויל נישט ענטפערן און מען גיבט אזא מען הייבט אן אזא שמועס, ער פרעגט מען מעג ארויפלייגן א א א ליילעך אויפן סכך? די אידן זענען אזא טייער פאלק רופט ער זיך אן, אין לך כל שבט ושבט מישראל. שלא יהא ממנו שופט, יעדע שבט פון אידן וועט ארויסקומען שופטים. אריין אין א טיפע שמועס, האט אנגעפאנגען רעדן פון אידישע קינדער, די גרויסקייט פון אידן, האט אינגאנצן פארגעסן אז די זון שיינט. אבער שפעטער הגיעה חמה לחצי סוכה, שוין א האלבע סוכה האט שוין אנגעפאנגען ברענען, געווארן הייס. און יוחנן רופט זיך אן צום רבי'ן מען מעג ארויפלייגן א מעג ארויפלייגן א ליילעך אויף די סכך? מהו שאפשר שלא יסרדון? און ר' אליעזר רופט זיך אן, דו ווייסט דו ווייסט ווי גרויס אידן זענען? נאכאמאל זיך פארדרייט די שמועס, אין לך כל שבט ושבט מישראל שלא יצאו ממנו נביאים, נישט נאר שופטים, פון יעדע שבט איז ארויסגעקומען נביאים. זאגט רש"י, מושיעי את ישראל, דאס איז געווען פריער שופטים, רש"י ברענגט די גאנצע המשך אלע אלע שופטים. און ווי האלט מען דא? שבט יהודה ובנימין העמידו מלכים על פי נביאים. שאול ודוד איז געגאנגען על פי שמואל. שוין פארדרייט די שמועס און מ'רעדט אזוי פון אינמיטן די גאנצע סוכה שוין הגיעה חמה למרגלותיו של ר' אליעזר נטל יוחנן סדין האט יוחנן גענומען א ליילעך ופירס עליה שוין נישט געפרעגט קיין קשיות ער האט ארויפגעלייגט א סדין הפשיל ר' אליעזר טליתו לאחוריו ויצא. ר' אליעזר האט זיך אנגעטוען זיין רעקל, זיין בעקיטשע, גוט יום טוב, גוט יום טוב, א גוטע נאכט, א גוטע נאכט, איז ארויסגעגאנגען פון די סוכה, און. א מינוט, שטאטעלעך. א מינוט. זאגט רש"י ויצא, רש"י ויצא, שלא יאמרו התיר את הדבר. איז פירט די ברייתא אויס, מיינט ער האט פלעין געזוכט זיך אוועקצודרייען פון די שאלות? האסט געפרעגט א שאלה, וואס האסטו נישט געענטפערט? מעג ער ארויפלייגן א ליילעך אויף די סכך יא צו ניין? לא מפני שהפליגו בדברים, נישט אז ער האט פלעין געוואלט פארדרייען די שמועס, אלא מפני שלא אמר דבר שלא שמע מפי רבו לעולם. וויבאלד ער האט נישט געהערט פון זיין רבי א הלכה צו מ'מעג מוסיף זיין אויף א אוהל עראי שבת, האט ער נישט געוואלט זאגן פאר רבי יוחנן די הלכה. פרעגט אבער די גמרא, איך פארשטיי נישט, היכי עביד הכי? דו זאגסט דאך פריער אז רבי אליעזר האלט אז מען דארף האבן איין סוכה א גאנץ יום טוב, והאמר רבי אליעזר אין יוצאין מסוכה לסוכה, נו ווי איז דער, זאגט דאך דא זאגט רש"י והיכי הניח שבת שבתוך הרגל את סוכתו שהיתה בלוד, שהוא דר בלוד, אז די גמרא זאגט דאך אין מסכת סנהדרין אז רבי אליעזר איז געוואוינט אין לוד, ווי קומט ער קיין גליל העליון? ענטפערט די גמרא רגל אחר הוה, ס'איז נישט געווען, ס'איז נישט געווען סוכות, רגל כגון עצרת, ס'איז געווען שבועות, והיו יושבין בסוכה משום אויר, מ'איז געזיצן אין די סוכה, ס'איז געווען א הייסע הייסע טאג, מ'איז ארויסגעגאנגען אינדרויסן אין די סוכה זיצן אויף אויר, ער האט געפרעגט צו מ'מעג אלס מוסיף אוהל. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, והאמר רבי אליעזר משבח אני את העצלנים שאין יוצאין מבתיהם ברגל, דו זאגסט דאך קיין שום יום טוב טאר מען נישט איבערלאזן די ווייב, זאגט די גמרא ס'איז בכלל נישט געווען יום טוב, ס'איז געווען שבת. אנפאנג מעשה ברבי אליעזר ששבת בגליל העליון, ס'איז געווען א מעשה פון שבת. נו פרעגט די גמרא נו וואס האט ער געדארפט, ער האט נישט געוואלט, ער האט נישט געוואלט ענטפערן ווייל זיין רבי ותפשוט ליה מדידיה. כ'פארשטיי נישט, דתנן האבן מיר געלערנט בפירוש אין א משנה, פקק החלון, אז דו האסט א פענסטער מיט א פקק, מיט א האלץ וואס מען שטאפט צו די פענסטער, רבי אליעזר אומר בזמן שקשור ותלוי אויב ער הענגט, ער הענגט, ער איז צוגעבינדן מיט א טשעין און ער הענגט, ער ליגט נישט אויף דער ערד, פוקקין בו מעג מען שבת צושטאפן דעם פענסטער, ס'זעט נישט אויס ווי דו ביסט בונה. פארוואס? ס'איז א חלק פונעם בנין. זאגט רש"י, כיוון דמתוקן ועומד לכך, אין זה לא בונה ולא מוסיף. ואם לאו, די לעצטע רש"י, אין פוקקין בו, דמוסיף הוא על סתימת אוהל. חכמים אומרים בין כך ובין כך, ביידע אופנים איז פוקקין בו. נו וואס האסטו געדארפט, וואס זאגט ער האט נישט געוואלט ענטפערן? ער האט נישט געהערט פון זיין רבי, דו אליין זאגסט דאך אזוי די הלכה. ער וואלט דיר געדארפט זאגן אז וואס? אז מען טאר נישט ארויפלייגן. דף כ"ח, התם הוא דמבטל, ניין. איך קען זאגן, זאגט רש"י, להאי פקק לגבי חלון. ער איז דאך עס מבטל, ממילא וחשיב ליה מכותל עצמו, הלכך הוי מוסיף, אין דעם זאגט רבי אליעזר אז עס דארף זיין כשר ותלוי, אבל סדין, א ליילעך ארויפלייגן, אנן סהדי, ס'איז אזוי ווי אונז זאג מיר עדות דלא מבטל ליה לגבי סוכה, ער גייט עס באלד, ער גייט ווארפן ארויף זיין רעקל אויפן סוכה, אז עס זאל נישט אריינשיינען קיין זון, הלכך לא פשיטא ליה לרבי אליעזר דהוי מוסיף. אינטערעסאנטע זאך, אז אונז האמיר געלערנט די גרויסקייט פון רבי אליעזר אז ער האט נישט געזאגט א הלכה וואס האט יעצט איז א רבי, וועלן מיר זען תנו רבנן מעשה ברבי אליעזר ששבת בגליל העליון, און מען האט אים געפרעגט שלושים הלכות בהלכות סוכה. שתים עשרה אמר להם שמעתי, 12 הלכות האט ער געזאגט איך האב געהערט פון מיינע רעבעס, שמונה עשרה אמר להם לא שמעתי איך האב נישט געהערט. רבי יוסי ברבי יהודה אומר חילוף הדברים, אכצן הלכות אמר להם שמעתי, י"ב הלכות אמר להם לא שמעתי. אמרו לו, כל דבריך אינן אלא מפי השמועה? דאס הייסט, דו קענסט בתמיה, זאגט רש"י, דו קענסט נישט אליין צו ענטפערן? אמר להם, התקהקתני לומר דבר שלא שמעתי מפי רבותי, עטס ווילטס, עטס, עטס צווינגטס מיך איך זאל זאגן א זאך וואס איך האב נישט געהערט פון מיין רעבעס, מימי לא קדם, וועל איך ענק זאגן אז מיין, איינע פון מיינע מידות איז אז מימי לא קדמני אדם בבית מדרש, איינע פון מיינע זאכן איז, קיינער האט מיך נישט געפעדערט אין בית מדרש, איך בין געווען דער ערשטער אין בית מדרש, איך האב אמאל געהערט, איך געדענק נישט פון וועם, אז אינטערעסאנטע זאך, ס'הייבט זיך אן תורה שבעל פה הייבט זיך אן מיט ר' לעזער. מאימתי קורין שמע בערבית? עד סוף שמע ראשון דברי ר' לעזער. דאס איז געווען א מידה כנגד מידה ווייל ער איז געווען דער ערשטער אין בית מדרש, האט זיך אנגעפאנגען, משניות הייבט זיך אן מיט אים. ס'איז א מורא'דיגע זאך, ס'ווייזט אויף עפעס. איך בין געווען דער ערשטער אין בית מדרש. און ולא ישנתי בבית מדרש לא שינת קבע ולא שינת עראי. איך האב נישט גענוצט די בית מדרש צו שלאפן. א מענטש קומט גאר פרי, אויפשטיין פרי, דארף באקומען, אפשר א מענטש שטייט אויף גאר פרי ווייל ער וויל האבן די זאך פון קומען פרי, נאכדעם צו גיין שלאפן אין בית מדרש. ס'דא אסאך מדריכים וואס מ'זאגט פאר אינגעלייט אז סגולה פאר שלום בית איז אויפשטיין פרי. העכסטנס ביסט מיד, פאק דיך אראפ אין בית מדרש שלאפן. קודם אינדערהיים, דיין ווייב זאל נישט קוקן, זאל נישט זאל נישט זאגן איך גיי ארבעטן און דו שלאפסט אריין ביזן טאג אריין. און ולא הנחתי אדם בבית מדרש ויצאתי. אויך ווען א מענטש קומט פרי גייט ער שוין אהיים פרי, ניין און ולא שחתי שיחת חולין, איך האב נישט גערעדט קיין שיחת חולין, זאגט רש"י דברי הבאי ושחוק. ולא אמרתי דבר שלא שמעתי מפי רבי מעולם, איך זאג נישט, דאס איז מיין מידה, דאס איז געווען זיין זאך, ממילא זאגט רש"י איז איז. אגיד לכם את מדותי, איך וועל ענק זאגן מיינע מידות וזו אחת מהן, ממילא. גייט די גמרא זאגן, אמרו עליו על רבי יוחנן בן זכאי. ווער איז רבי יוחנן בן זכאי געווען? רבי יוחנן בן זכאי איז געווען דער רבי פון רבי אליעזר. מימיו לא שח שיחת חולין, ולא הלך ד' אמות בלא תורה. זאגט רש"י בלא תורה בלא גירסא, האט אלץ גורס געווען שהיה הולך ושונה תמיד, קיינמאל נישט געגאנגען אן קיין תפילין, ולא קדמו אדם בבית המדרש ולא ישן בבית המדרש לא שינת קבע ולא שינת עראי. אויך האט ער אכטונג געגעבן נישט צו טראכטן פון קיין תורה אין שמוציגע געסעלעך, ולא הרהר במבואות המטונפות, ולא הניח אדם בבית המדרש ויצא. ולא מצא אדם יושב ודומם, אלא יושב ושונה אלץ האט ער געלערנט, ולא פתח אדם דלת לתלמידיו, אלא הוא בעצמו, ער אליינס. וואס הייסט ולא הניח ולא פתח אדם דלת לתלמידיו? וואס טייטש חנן ולא פתח אדם דלת לתלמידיו אלא הוא בעצמו? ער האט אלץ געעפנט די טיר, ולא אמר דבר שלא שמע מפי רבו מעולם, ולא אמר הגיע עת לעמוד בבית מדרש, האט קיינמאל נישט אויסגעקלאפט און דארף שוין גיין, חוץ ערב פסח און ערב יום כיפור. וכן היה ר' לעזער תלמידו נוהג אחריו. אז מ'רעדט שוין פון די גרויסקייט פון ר' לעזער און פון זיין רבי ר' יוחנן בן זכאי תנו רבנן, שמונים תלמידים היו להלל הזקן, הלל הזקן האט געהאט אכציג תלמידים. הערסט משה יחיאל, שלושים מהם ראויים שתשרה עליהם שכינה כמשה רבינו, דרייסיג איז געווען אזוי גרויס, וואס איז געווען, וואלט מען געקענט, אזוי גרויס ווי משה רבינו, שלושים מהם ראויים שתעמוד להם חמה כיהושע בן נון, און עשרים בינונים. די גרעסטע פון זיי איז געווען יונתן בן עוזיאל,. און די קלענסטע פון זיי איז יוחנן בן זכאי. אמרו אויף רבי יוחנן בן זכאי שלא הניח, ער האט נישט, ער האט נישט איבערגעלאזט, ער האט שוין געלערנט מקרא און משנה און גמרא, הלכות, הגדות, דקדוקי תורה, דקדוקי תורה דאס איז ריבוי אותיות, דקדוקי סופרים. רשי ברענגט אראפ אלעס וואס יעדע זאך מיינט, קלים וחמורים. זאכן וואס מ'לערנט ארויס פון קל וחומר, גזירה שוות, תקיפות, גמטריא, שיחת מלאכי השרת, שיחת שדים, שיחת דקלים. רשי זאגט לא ידענא מאי היא. איך ווייס נישט וואס דאס איז. משלת כובסים און משלת שועלים. משלת כובסים און משלת שועלים. דורך משלים, דבר גדול און דבר קטן. פרעגט די גמרא וואס איז דבר גדול? דאס איז מעשה מרכבה. קבלה. דבר קטן, הוויות דאביי ורבא. אלע איבעיות, כל איבעיא להו לאביי ורבא, המספקא להו בקום נתן את לבו ונתן טעם ובמים הרעים נשתכחו. מקיים מה שנאמר להנחילו אוהבי אש ואוצרותיהם אמלא. להנחילו אוהבי אש ואוצרותיהם אמלא. פרעגט די ברייתא, וכי מאחר שקטן בכולן כך, גדול שבכולן על אחת כמה וכמה, נו וואס וואס איז געווען אויף די גרעסטע פון זיי, אויף יונתן בן עוזיאל, אמרו עליו על יונתן בן עוזיאל בשעה שהיה יושב ועוסק בתורה, כל עוף פורח עליו מיד נשרף, א פייגל איז אריבער געפלויגן ווי ער האט געלערנט, איז פארברענט געווארן, זאגט רש"י אז די מלאכי השרת מתקבצין סביבו לשמוע דברי תורה מפיו, ס'איז געווען איין שטיק פייער ווען זיי האבן געלערנט די הייליגע תורה. פששש, קען מען זוכה זיין צו אזעלכע, אייבערשטער העלפן צום לערנען און צום בעטן דעם אייבערשטן, און אז מיר גייען אין רבינ'ס וועגן וועט דער רבי אונז ברענגען צו די אלע שיינע זאכן, אונז זעמיר נאך זייער זייער ווייט פון דעם, אוי זעמיר נאך ווייט פון דעם, אבער אז מ'וועט לערנען די הייליגע תורה, און מ'וועט גיין אביסל התבודדות יעדן טאג, לערנען אביסעלע חומש און אביסעלע תהלים און אביסעלע משניות, דאס דאס איז די גאנצע נחת, דאס קומט קומען אריין בעלי בתים, ער האט א גראסערי, ער קומט אריין נעמט א תהלים אינמיטן טאג, ר' נתן, איך מיין ר' נתן איז געווען אמאל געווען אונטערוועגנס, ר' נתן, ר' נחמן טולטשינער, אונטערוועגנס, און זעה א מענטש, א מענטש האט א טישעלע, ווייסט איר די מארק, טישעלעך מען פארקויפט זאכן, פארקויפט, א מענטש האט, א מענטש האט א פעלדל אין בעק פון זיין הויז, עס וואקסט אביסל פעפער מיט מיט טאמעיטאס, מיט מיט אוגערקעס, שטעלט אויס א טישל און ער פארקויפט, מענטשן קומען קויפן, אינמיטן האט זיך אנגעלאזט א רעגן, האט ער עס, האט ער זיך איבערגעדעקט. אבער מענטשן קומען נישט, און ער זיצט מיט זיינע ספרים, האט ער פארציילט, ער האט געזען אין זיין פנים וואסערע הנאה ער האט אז ס'רעגנט, אז ער קען אביסל אינמיטן טאג, ער האט אזא הנאה געהאט אז ס'רעגנט, אז עס זאל רעגענען פאר נאך א האלבע שעה לאמיך ענדיגן מיינע שיעורים, און נאכדעם איך מוז דאך מאכן פרנסה, אבער אזוי בין איך פטור, קיינער קומט נישט, געבן אזא דעק איבער דעם טיש, געבן א דעק איבער די זיך, מיט זיין תהלים און זיין משניות. ער האט געזען דעם ברסלב'ער חסיד האט אזא הנאה אז ער קען אביסל לערנען אינמיטן טאג. דא אויך אין שטעטל דא א אינגערמאן א פארמער, ער איז נישט א פארמער ער איז א גארדנער, ער שניידט גראז. זאגט ער מ'קען קוים ווארטן זאל אביסל רעגענען אינמיטן טאג קען איך מיך אביסל אריינזעצן אין בית מדרש, מ'קען נישט שניידן די גראז ווען ס'רעגנט. שוין, זעץ מיך אריין אין בית מדרש, קען איך ענדיגן מיינע שיעורים. הערסט לעיזער? אייבערשטער העלפן מיט לערנען און מיט פאלגן דעם רבי'ן און צוקומען צו די ווי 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 הלוואי זאל מען לערנען כאטשיג מקרא, משנה, גמרא, הלכות, אגדות, דקדוקי תורה, דקדוקי סופרים, קלים חמורים גזירה שוות, תקיפות גמטריאות, שיחות מלאכי השרת, שיחות, ווי זעמער דא? שא, זעמער דאך אזוי ווייט פון דעם. אייבערשטער העלפן.